주 하나님이 Aku 이르시되 adalah Alfa dan 나는 Omega, 알파와 firman 오메가라 Tuhan Allah, 이제도 있고 yang 전에도 ada dan yang 있었고 sudah ada 장차 dan 올 yang akan 자요 datang, yang 전능하신 Maha 자라 Kuasa. 하시더라. 나 Aku 요한은 너희 Yohanes, 형제요 saudara dan 예수의 sekutumu dalam 환난과 kesusahan, 나라와 dalam 참음에 kerajaan 동참하는 dan 자라. dalam ketekunan 하나님의 menantikan 말씀과 Yesus 예수를 berada di pulau 증언하셨으므로 yang bernama 말미암아 Patmos oleh 반모라는 karena 섬에 firman 있었더니 Allah dan 주의 kesaksian 날에 yang 내가 diberikan oleh 성령이 Yesus. 감동되어 내 Pada hari 귀에서 Tuhan 나는 aku 나팔 소리 dikuasai oleh 같은 roh 큰 dan aku 음성을 들으니 mendengar dari 이르되 belakangku 내가 suatu 보는 suara 것을 yang nyaring 두루마리에 써서 berbunyi 에베소, sangkakala, 서버나, katanya, apa yang 버가노, kau lihat tuliskanlah di dalam 두아디라, sebuah 사데, kitab dan 빌라델피아, kirimkanlah kepada ketujuh 라오디게아 jemaat 등 ini. 일곱 교회에 Efesus, 보내라 Smyrna, 하시기로 Pergamus, 몸을 Tiatira, 돌이켜 나에게 Sardis, 말한 음성을 Philadelphia, dan 알아보려고 Laodikia. 돌이킬 때에 Aku berpaling 일곱 untuk 금 melihat suara 촛대를 yang berbicara 보았는데 kepadaku. 촛대 사이에 Setelah aku 인자 같은 berpaling, 이가 tampaklah 발에 kepadaku 7 kaki 끌리는 dian 옷을 dari 입고 emas. Dan di 가슴에 금띠를 tengah-tengah 띠고 kaki dian 그의 itu ada 머리와 seorang 털에 silupan 희기가 manusia 흰 양털 berpakaian 같고 jubah yang 눈 panjangnya sampai 같으며 di kaki 그의 눈은 dan 불꽃 dadanya 같고 berlilitkan 그의 ikat 발은 pinggang dari 풀무불에 emas. 단련한 Dari 빛난 주석 kepala dan 같고 rambutnya 그의 putih bagaikan 음성은 bulu yang putih 많은 metah 물소리와 dan 같으며 matanya 그의 bagaikan nyala 오른손이 api 일곱 dan 별이 kakinya 있고 mengkilap 그의 bagaikan 입에서 좌우에 tembaga membara 날성금이 dalam 나오고 perapian, 그 얼굴은 suaranya 해가 bagaikan desau 힘있게 air 비치는 bah, 것 dan di 같더라. tangan 내가 kanannya 볼 yang 때에 memegang 그의 7 발 bintang 앞에 dan 엎드려 dari 죽은 mulutnya 자 같이 keluar 되매 sebilah 그의 pedang 오른손을 tajam 내게 bermata 얹고 dua dan 이르되 wajahnya 두려워하지 말라 bersinar-sinar 나는 bagaikan matahari 처음이요 yang terik. 마지막이니 곧 Ketika aku 살아있는 melihat dia, 자라 내가 tersungkurlah 전에 aku di depan kakinya sama 죽었었노라 seperti orang yang 볼지어다 mati, tetapi 이제 ia pada 세세토록 katakan 살아있어 yang takut 사망과 aku 엄부의 adalah 권세를 awalnya. 열쇠를 Hidup 가졌노니 yang telah 그러므로 mati, 내가 namun 본 lihatlah 것과 aku hidup 지금 있는 sampai 일과 selama-lamanya, 장차 될 일을 dan aku 기록하라 memegang segala 내가 본 kunci maut 것은 dan 내 kerajaan 오른손의 maut, 일곱 별의 dan 비밀과 apa yang 또 telah kau 일곱 lihat, 금 baik yang 촛대라 terjadi sekarang 일곱 maupun 별은 yang akan 일곱 terjadi 금 sesudah ini. 교회의 Rahasia 사자요 ketujuh 일곱 bintang yang 촛대는 telah kau 일곱 lihat pada 교회니라 tanganku. 아멘. Tujuh jemaat. 예수 그리스도의 환상이라는 제목으로 말씀을 증거하겠습니다. Firman Tuhan hari ini berjudul Penglihatan akan Yesus Kristus. 여러분 성경의 첫 시작은 뭡니까? Awal kitab pertama di Alkitab itu apa? 네, 맞습니다. 창세기입니다. Betul sekali, Kejadian. 마지막은 Yang terakhir 계시록입니다. adalah kitab Wahyu. 우리가 하나님의 말씀을 볼 때에 하나님이 처음과 마지막 모든 말씀 속에 역사하는 중요한 내용이 있어요. Jadi sebenarnya dari firman Tuhan ada beberapa poin penting yang menjadi awal dan akhir. 원래 이 요한계시록의 원래 내용은 요한의 계시라라는 제목입니다. Jadi sebenarnya awalnya kitab Wahyu ini ditulis sebagai Pewahyuan Yohanes. 그래서 이 내용은 예수 그리스도가 앞으로 재림하실 것입니다. Yang bercerita tentang tribulisasi Yesus 그때까지 Kristus. 장차 되어질 것을 묵시하는 계시하는 책입니다. Dan juga ini bercerita tentang pewahyuan tentang kedatangan Yesus. 오늘 이 요한계시록을 이 요한이 어디에서 이것을 기록한 것입니까? Namun saat Yohanes menulis kitab ini saat Yohanes ada di mana? 반모라는 섬에서 썼다라고 말합니다. Jadi menurut Alkitab dia berada di Patmos saat menulis kitab 그러면 Wahyu. 여러분 당시에 이 계시록을 기록했던 그 당시에 시대적인 배경을 조금 이해를 해야 돼요. Untuk itu mari kita melihat sedikit sejarah zaman di saat itu. 기독교인들이 초대교회 성도들이 많은 핍박을 당했습니다. Pertama kita tahu bahwa jemaat gereja mula-mula itu sangat dianiaya oleh negara. 특별히 제일 박해가 심했던 네로 황제가 있어요. Terutama saat Kaisar Nero memerintah. 또 AD 54년에서 68년까지 이 황제로 있을 때 많은 크리스천들이 핍박을 당하고 순교를 했어요. Jadi mereka itu sangat dianiaya pada tahun 54 sampai 68 setelah Masehi. 그리고 지금 이 요한이 반모섬에 있을 때는 도미티아누스라는 황제가 있었어요. Namun saat Yohanes ada di Patmos itu pemerintahan Kaisar 이 Domitianus. 사람은 네로보다 더 악한 황제예요. Nah, Kaisar Domitianus ini lebih jahat dari Nero. 뭐냐면 자기 스스로를 내가 신이다, 살아있는 신이다 라고 말했어요. Jahatnya dia itu
Dia berkata bahwa dirinya adalah Tuhan. 그래서 그거를 법령으로 사람들한테 이 지배하고 있는 각 나라에 다 공포를 했어요. Jadi sehingga dia selalu membacakan 수atu proklamasi di setiap negara yang dia jajah. 근데 이 크리스천들이 예수라는 다른 주 로드를 믿는 거예요. Namun ternyata orang Kristen mereka percaya Tuhan yang lain, yaitu namanya Yesus 그걸 Kristus. 선택하라는 거예요. Jadi akhirnya dia beri 누가 proklamasi. 진짜 진정한 로드 주냐? Jadi dia tanya kepada orang Kristen, menurut kalian siapa Tuhan yang benar? 예수냐? 예수. 아니면 도미티아노스냐? Apakah itu Yesus atau Domitianus? 그러면 선택을 하면 어떻게 돼요? Nah, kalau untuk orang Kristen mereka memilih, apa yang terjadi? 데보라한테 제가 똑같은 질문했어요. Saya tanya kepada Deborah. 데보라가 여기서 이렇게 된다 그러죠. Jadi waktu mereka memilih Yesus pasti langsung 네. putus lehernya. 제가 잠 깨라고 하는 거예요. 여러분이 진짜 이 상황에 직면해 있다 그러면 어떻겠습니까? Kalau misalkan kita hidup di zaman itu, kira-kira kita bagaimana? 그런데 이런 상황 속에서도 믿음을 지키고 말씀을 따라가는 이 주님의 백성들이 있었어요. Namun ternyata di zaman kesusahan itu masih ada jemaat-jemaat Tuhan yang mempertahankan iman. 특별히 예수님의 제자들은 다 순교 있습니다. Ya, terutama para murid-murid Yesus. 예수님의 제자 중에서 제일 나이가 어린 사람이 누굴까요? Siapakah dari 12 murid Yesus yang paling muda? 요한이에요. Yohanes. 그리고 제일 마지막까지 살았어요. Dan dia juga yang paling terakhir mempertahankan hidup. 그러면 목사님 요한은 순교하지 않았네요. Mungkin Anda bisa berkata, oh berarti Yohanes tidak mati dibunuh sebagai martir ya? 그렇지 않습니다. Tidak juga. 이 요한은 특별히 더 잔인한 이 사형에 처해졌어요. Sebenarnya Yohanes juga hampir mati sebagai martir. Dia dihukum dengan yang paling tidak 기록에 manusiawi. 보니까 큰 이 항아리에 기름을 펄펄 끓였어요. Jadi kalau melihat dari tafsiran, ada yang berkata bahwa ada satu kendil besar di mana di situ ditaruh minyak goreng yang panas sampai 거기에다가 bergelembung-gelembung. 살아있는 사람을 넣는 거예요. Dan mereka masukin orang hidup di dalam minyak goreng itu. 닭 튀김하듯이. Seperti menggoreng ayam. 살아있는데. Padahal orang itu masih hidup. 얼마나 괴롭고 힘이 들겠어요. Pasti itu adalah suatu penghukuman yang sangat kejam. 요한을 거기다가 확 집어넣었어요. Jadi mereka waktu itu menghukum Yohanes dengan masukkan dia ke dalam minyak goreng itu. 그럼 비명을 지르고 죽어야 되잖아요. Dan seharusnya dia kan langsung melepuh dan mati seharusnya kan. 근데 하나님이 요한을 죽지 않고 살게 하셨어요. Namun ternyata Tuhan menyelamatkan Yohanes sehingga dia tidak mati di dalam penggorengan itu. 요한이 거기서 기름에서 볼떡 나온 거예요. Malahan Yohanes bisa meloncat keluar dari penggorengan itu. 사람들이 얼마나 놀랐겠어요. Dan orang-orang sangat takjub. 그래서 이 사람들이 생각한 거예요. Dan orang-orang pun berpikir, 이것은 하늘의 뜻이다. wah ini adalah kehendak Tuhan. 반드시 죽어야 되는데 안 죽는 거예요. Karena seharusnya dia mati, tidak mati. 당시에 법에는 사형에 처했는데 죽지 않으면 그것은 하늘의 뜻이다고 해서 다시 죽이지 않았어요. Nah, waktu itu mereka punya undang-undang di negara berkata bahwa kalau misalkan ada orang dihukum mati tapi tidak mati, berarti itu adalah takdir dia untuk bertahan hidup. 죽이지 않는 대신 반모섬에 유배를 시킨 거예요. Jadi sebagai ganti dari hukum mati, mereka dikucilkan di Pulau 오늘 우리가 Patmos. 보고 있는 이 요한계시록은 참 어려운 내용들이 많습니다. Dan mulai hari ini kita akan belajar tentang Wahyu yang punya banyak cerita rumit. 그래서 여러 관점에서 이 요한계시록을 이해하고 설명하는 내용들이 있어요. Jadi untuk itu ada beberapa sudut pandang, perspektif yang harus kita lihat. 첫 번째는 과거주의적 관점이에요. Jadi sudut pandang yang memandang kitab Wahyu itu nomor satu adalah preteris. Sudut pandang preteris. 그래서 이미 과거에 발생한 것들을 보고 이해하는 것들이에요. Jadi sudut pandang preteris ini menafsirkan Wahyu sudah digenapi pada masa 또 lalu. 반대로
아니야. 이것은 앞으로 되어질 미래적 관점에 대해서 설명하는 Nah. 내용이 있어요. Ternyata ada sudut pandang orang yang sebaliknya, yang berkata, oh belum, ini akan terjadi di masa depan. 다가올 종말에 대한 것들을 얘기하는 거예요. Dia bercerita tentang takdir sebenarnya lagi akan datang. 그리고 Itu futuris. 세 번째는 역사주의적 관점이에요. Nah, yang ketiga adalah para sudut pandang historis. 그래서 초대교회를 시작으로 종말까지 이루어지는 이런 역사들에 대한 것들을 하나하나 또 설명하는 거예요. Nah, kalau sudut pandang historis bercerita bahwa wahyu itu cuma peristiwa sejarah. 또 네 번째는 이상주의적 관점이에요. Nah, kalau yang nomor 4 itu adalah sudut pandang idealis. 이것은 영적인 것 혹은 초자연적인 입장에서 보는 관점이에요. Nah, para orang idealis beranggap wahyu itu hanya simbolis atau gambaran alegoris. 그렇다면 우리는 어떤 관점으로 이 요한계시록을 봐야 할까요? Nah, kalau kita berarti harus pakai sudut pandang yang mana? 재밌는 얘기가 있죠. Ada sebenarnya suatu ilustrasi. 앞을 볼 수 없는 시각 장애인 메인이 코끼리를 보고 네 명의 사람이 코끼리를 보고 설명을 한 거예요. Jadi ilustrasi ini tentang 4 orang buta yang harus mendeskripsikan gajah. 첫 번째 사람이 코끼리의 코를 만져보니까 길쭉하고 말랑말랑해요. Orang buta pertama, dia disuruh memegang gajah, tapi dia pegang hanya bagian belalainya. 두 번째 사람은 코끼리의 귀를 만졌어요. Nah, orang buta kedua pegang telinganya gajah. 아니야. 내가 코끼리를 만져보니까 얇고 이렇게 펄럭거렸어. Nah, orang kedua bilang, oh enggak, itu beda sama yang kamu bilang. Gajah itu bukan panjang, tapi dia itu tipis, kayak daun. 또 세 번째 사람은 또 아니야. Terus yang nomor 3, orang buta 세 ketiga, 번째 사람은 코끼리의 다리를 만졌어. dia pegang kaki gajah. 너무 두껍고 튼튼하게 생겼어. Nah, kaki gajah itu sangat kuat kayak batang. 마지막 사람도 또 아니야. 그랬어. Terus yang orang buta keempat bilang, tidak. 마지막 사람은 코끼리의 꼬리를 잡았어요. Karena orang keempat itu pegang ekor gajah. 코끼리는 얇고 길다래. Terus dia bilang, oh gajah itu dia panjang. 누구의 Dan 말이 keras. 맞습니까? Nah, dari 4 orang buta ini mana yang mendeskripsikan gajah terbaik? 모든 사람의 말이 맞아요. 4 mereka semua benar. 또 모든 사람의 말이 틀렸어요. Semua mereka salah. 뭐냐면 그 사람들이 말한 코끼리를 합치면 맞아요. Kalau misalkan 4 sudut pandang ini digabung, itu jadi gajah yang benar. 제가 뭘 말하고 싶었냐면 우리가 이 요한계시록의 관점을 이해할 때에 모든 부분들을 합해서 우리가 함께 보아야 한다는 것입니다. Begitu juga saat kita melihat kitab Wahyu, kita tidak boleh hanya pakai satu sudut pandang, tapi semua sudut pandang harus kita gunakan. 특별히 요한계시록은 예수 그리스도의 교회가 반드시 승리한다는 거예요. Karena yang pertama-tama, kitab Wahyu ini mengajarkan bahwa gereja Kristus pasti akan menang di akhir zaman. 그리고 하나님을 향한 참된 경배와 예배에 대해서 선포하고 있습니다. Lalu kitab Wahyu juga bercerita tentang penyembahan yang sejati. 당시에 제가 서두에 당시의 시대가 어떤 시대라고 했습니까? Jadi tadi saya sudah jelaskan sedikit konteks zaman. 이 악한 왕 도미티아누스의 핍박과 어려움 속에 교회들이 현실에 직면해 있어요. Jadi realita gereja di zaman itu adalah mereka sedang ditekan oleh Domitianus. 이 요한계시록의 말씀을 기록해서 특별히 7 교회에다가 서신을 보내는 것입니다. Dan ternyata setelah dia mendapat penglihatan, dia disuruh Tuhan menulis surat ke 7 jemaat. 그리고 그들에게 말하는 거예요. Dan berkata kepada ke-7 jemaat, 두려워하지 마라. jangan takut 하나님은 처음과 마지막이 되신다. bahwa Allah kita itu adalah awal dan akhir. 반드시 승리하게 하실 것이다. Dia pasti menang. 대적이 아무리 역사하고 능력으로 나타나도 그것들은 다 패망하게 될 것이다. Dan tak peduli musuh datang melanda, pasti mereka akan kalah. 예수 그리스도는 만왕의 왕 만유의 주가 되신다. Dan Yesus adalah
Raja segala raja, Tuhan segala Tuhan. 이것이 선포되어지는 것입니다. Jadi inilah yang diproklamirkan Yohanes. 자, 이런 부분을 가지고 우리가 몇 주에 걸쳐서 요한계시록을 좀 보도록 하겠습니다. Jadi ini adalah beberapa landasan awal yang harus kita pahami untuk mengenal wahyu di beberapa minggu ke depan. 사실은 요한은 가장 절망하는 상태 속에 이 밤모섬에 있어요. Sebenarnya keberadaan Yohanes di Patmos itu adalah keberadaan yang sangat tidak ada harapan. 함께 하던 이 12명의 사도들이 다 죽었어요. Karena 12 murid Yesus yang lain, 11 murid Yesus yang lain itu sudah mati 많은 semua. 교회들이 핍박 속에 있어요. Dan banyak gereja sedang dianiaya. 본인도 이 밤모섬에 유배되어 있어요. Dia juga bahkan lagi Yohanes dikucilkan di Patmos. 얼마나 절망하는 상태였겠습니까? Pasti itu hidupnya sangat-sangat tidak 아무것도 ada 할 수 harapan. 없는 것처럼 보입니다. Dan terlihat seperti dia tidak mampu melakukan apa-apa. 근데 하나님은 아무것도 할 수 없는 그때에 요한을 찾아오시고 역사하시는 거예요. Namun di tengah-tengah kesesakan itulah Tuhan datang kepada Yohanes. 여러분 9절에 오늘 요한 읽었던 요한계시록 1장 8절에 뭐라고 말씀하십니까? Nah, di ayat 9 dari perikop hari ini apa yang dikatakan firman? 나는 알파와 오메가다. Dia berkata Tuhan berkata bahwa akulah alfa dan omega. 그 Ayat 뜻이 8. 처음과 마지막이라는 거예요. Yang artinya yang awal dan yang akhir. 그분이 말씀하시는 것입니다. Ia yang berfirman. 그리고 요한은 스스로를 뭐라고 말합니까? Lalu Yohanes berkata dia apa? 나는 너희 중에 너희의 형제다. Aku Yohanes saudaramu. 예수의 환난과 나라에 동참한 자다. Aku bersama kamu dalam kesusahan. 근데 주의 날에 내가 성령으로 감동되었다. Namun dalam ketekunan menantikan Yesus, rohnya turun atasku. 하나님께서 이 밤모섬에 있는 요한을 찾아오시고 성령으로 감동하시며 말씀하시는 거예요. Ternyata Tuhan datang kepada Yohanes saat dia ada di Patmos dan berfirman kepada 그리고 Yohanes. 7 교회에 이 중요한 하나님의 말씀을 선포하게 하시는 것입니다. Dan ia pun bahkan memberikan kepada 7 gereja ini firman Tuhan. 여러분 어떤 내용을 가지고 요한에게 하나님은 환상 가운데 나타나셨습니까? Jadi Tuhan memberikan penglihatan semacam apa kepada Yohanes? 이 7 촛대 가운데 나타나셔서 말씀하시는 거예요. Jadi Tuhan menunjukkan dirinya di tengah-tengah 7 kaki dian. 그리고 이 예수 그리스도께서 능력으로 역사하시는 것입니다. Dan Yesus benar-benar menunjukkan kuasanya dalam penglihatan. 곧 예수 그리스도는 말씀의 하나님이십니다. Yang mengatakan bahwa Yesus adalah firman. 자, 요한계시록 1장 3절을 우리 한번 같이 읽어볼까요? Mari kita lihat Wahyu 1 ayat 3. 시작. 이 예언의 말씀을 읽는 자와 듣는 자와 그 가운데 기록한 것을 지키는 자는 복이 있나니 Dan yang 때가 menuruti apa yang 가까우니라. ada tertulis di dalamnya sebab waktunya sudah dekat. 아멘. 그 말씀을 읽고 지키는 자는 기록하고 지키는 자는 복이 있다 말씀하십니다. Berbahagialah mereka yang membaca, mendengar, dan menuruti. 이 말씀하신 이가 누구십니까? Siapakah yang berfirman? 자, 5절과 6절을 우리 한번 같이 읽어볼게요. Baca ayat 5 dan 6. 또 Dan 충성된 dari Yesus 증인으로 Kristus 죽은 자들 saksi yang 가운데서 setia 먼저 yang 나시고 pertama bangkit 땅의 dari 임금들의 antara orang 머리가 mati dan 되신 yang berkuasa atas 예수 raja-raja 그리스도로 bumi. 말미암아 Bagi 은혜와 Dia yang 평강이 mengasihi 너에게 kita dan 있기를 yang telah 원하노라. melepaskan kita 우리를 dari dosa 사랑하사 kita oleh 그의 darahnya. 피로 우리 Dan yang telah 죄에서 membuat 우리를 kita menjadi 해방하시고 suatu 그의 kerajaan, 아버지 menjadi 하나님을 위하여 imam-imam bagi 우리를 Allah, 나라와 Bapaknya, 제사장으로 bagi Dialah 삼으신 kemuliaan dan 그에게 kuasa sampai 영광과 능력이 selama-lamanya. 세세토록 있기를 원하노라. 아멘. 예수 그리스도께서 누구라고 말씀하십니까? Jadi dari Yesus Kristus yang apa? 예. 이 땅에 있는 모든 왕들보다 위에 있는 왕이라고 말씀하십니다. Yang dikatakan di sini bahwa Dia yang berkuasa atas raja-raja bumi ini. 임금들의 머리라고 말합니다. Dia adalah kepala gereja. 그분이 우리를 사랑하시고 그의 피로 우리의 죄를
대신하시고 우리를 해방시키셨어요. Dialah yang akan melepaskan kita dari dosa kita oleh darahnya. 믿으십니까? Apa- 그분께서 말씀하시는 거예요. Dialah yang berfirman. 그래서 7 촛대 가운데 능력으로 역사하시는 것입니다. Jadi dia benar-benar menunjukkan otoritasnya di tengah-tengah 7 kaki dian dari 그래서 emas. 예수 그리스도는 모든 교회들을 통해서 역사하시는 거예요. Jadi Yesus Kristus benar-benar berkuasa bekerja di tengah-tengah gereja-gerejanya. 자, 그러면 여기 성경에 나오는 7 교회에게만 이 말씀이 적용되는 것일까요? Jadi apakah firman Wahyu itu benar-benar hanya dapat diaplikasi ke 7 gereja itu saja? 아니죠. Tidak. 예수님은 온 모든 교회의 머리가 되십니다. Sebab Yesus Kristus adalah kepala semua gereja di muka bumi. 우리 안디옥 선교교회의 머리가 되시는 줄 믿습니다. Saya percaya bahwa Yesus Kristus adalah kepala gereja Antioch Mission Church. 그러면 이 말씀은 우리를 통해서 하나님은 말씀을 주시는 것이고 우리 교회를 향해서 주시는 말씀이고 우리 교회를 통해서 하나님께서는 일하실 줄 믿습니다. Dan saya percaya bahwa melalui gereja Tuhan inilah Tuhan akan bekerja dan terus berfirman kepada umat-umatnya. 예수님은 교회를 주관하시고 다스리시는 것입니다. Sebab Yesus berdaulat dan Yesus yang berkuasa atas gereja-gereja. 예수 그리스도는 처음과 마지막이 되신다라고 말씀하세요. Dia adalah awal dan akhir 사망과 음부의 권세를 가지고 있다고 그랬어요. yang memegang kuasa atas maut dan kerajaan maut. 사람들은 착각합니다. Sebab orang-orang itu selalu salah paham 천국은 하나님의 나라. bahwa kerajaan itu adalah milik Allah. 지옥은 마귀의 나라. Tapi neraka itu milik iblis. 그렇지 않아요. Kerajaan iblis. 오늘 말씀은 뭐라고 Bukan 말합니까? salah. Sebab firman Tuhan berkata, 사망과 음부는 지옥을 말하는 거예요. jadi kuasa atas maut dan kerajaan maut. 음부의 권세의 열쇠를 누가 가지고 있다고요? Jadi siapa yang berkuasa atas maut, neraka? 예수님이 가지고 계시다고요. Yesus Kristus. 그러면 이 지옥 안에도 지옥은 뭡니까? Jadi neraka itu apa? 그의 악한 사자들, 마귀들, 귀신들을 가두는 감옥이에요. Jadi neraka itu sebenarnya adalah tempat untuk memenjarakan para iblis dan malaikat-malaikatnya. 그 모든 것을 천국과 모든 것을 다스리는 권세는 예수 그리스도의 권세 안에 있다는 것입니다. Jadi lihatlah bahwa Yesus Kristus itu berkuasa bukan hanya di sorga namun di maut dan di seluruh dunia ini. 여러분 귀신도 능력이 있어요. Memang iblis ada kuasanya. 어떤 사람은 귀신을 주인으로 생각하고 사는 사람들이 있습니다. Sebab ada orang-orang yang mentuhankan setan. 요즘에 드라마에 보면 귀신 안 나오는 데가 없어요. Kalau kita melihat drama-drama belakangan ini semua ada setannya. 거기서 보면 악한 귀신이 있어요. Ada setan yang jahat, 또 반대로 착한 귀신이 있어요. ada juga setan yang baik. 여러분 다 거짓말이에요. Semua itu bohong. 여기 사탄이 광명한 천사로 나타날 수 있습니다. Karena memang setan itu bisa datang sebagai malaikat terang, 그런데 사기꾼이에요. tapi dia bohong. 속이는 자예요. Dia penipu. 거짓의 압이에요. Dia itu adalah bapa 여러분 segala 속으면 안 dusta. 됩니다. Jangan tertipu. 여러분 예수 하나님만이 참된 우리의 하나님이십니다. Sebab hanya Allah saja, Allah sejati 예수 kita. 그리스도만이 우리의 참된 구원자십니다. Sebab hanya Yesus Kristus saja juru keselamatan kita. 여러분 눈에 보이는 이 능력과 역사에 속으면 안 돼요. Kita jangan tertipu dengan hal-hal yang ada di depan mata. 이 땅 인도네시아에 역사하는 모든 어둠의 세력이 예수 그리스도 이름 앞에 결박당하고 떠나가는 줄 믿습니다. Saya percaya segala kuasa kegelapan pasti akan, yang ada di Indonesia akan bertekuk lutut di bawah nama Yesus. 여러분 기도하시기 바랍니다. Selalu berdoa. 여러분 자신을 위해서 기도하세요. Berdoa untuk diri sendiri, 가정을 위해서 기도하세요. untuk keluarga. 여러분이 지금 있는 이 알람스트라와 이 지역을 두고 기도하세요. Berdoa untuk alam sutra, untuk daerah ini. 여러분이 매주마다 우리가 전도 현장에 나갑니다. Kita setiap minggu keluar pergi untuk memberitakan Injil. 그때 그곳에 하나님의 나라 임하도록 기도해야 되는 것입니다. Berdoalah supaya kerajaan Allah ada di sana. 전도의 문은 하나님이 여십니다. Tuhanlah yang membuka pintu penginjilan. 믿으십니까? Apakah Anda percaya? 그 일에 하나님이 우리를 사용하시는 Dan 것입니다. Tuhan memakai kita untuk itu. 여러분 사형을 당하고 겨우 살아서 밤모섬에 이 요한이 있는 것입니다. Seperti Yohanes yang
Setelah melampaui maut, dia akhirnya dikucilkan di Patmos. 당시에 이 요한은 나이도 많이 들어서 늙은 할아버지예요. Waktu itu dia sudah kakek, dia sudah tua. 뭘 할 수가 있어요? Apa yang bisa dia lakukan? 사람들 볼 때는 아무 힘 없고 아무 능력이 없어요. Pasti dia saat itu terlihat sangat lemah, tidak berdaya. 그런데 그 요한에게 하나님은 능력으로 역사하는 것입니다. Namun Tuhan ternyata menunjukkan kuasa kepada Yohanes. 사람들이 볼 수도 없고 이해할 수도 없는 놀라운 역사를 이 요한에게 하나님은 보이셨어요. Tuhan menunjukkan kuasanya yang besar kepada Yohanes. 그 밤모섬에서 7 교회를 향해서 하나님은 말씀을 선포하고 있습니다. Dan ternyata Tuhan berfirman kepadanya di Patmos. 여러분, 우리가 때때로 우리는 너무 연약하고 우리는 힘이 없어 보일 때가 있어요. Ada saat-saat di mana kita merasa terlalu lemah dan tidak berdaya. 그런데 우리는 힘이 없지만 하나님은 능력이 있으십니다. Namun percayalah, dalam segala kelemahan kita, Tuhan menunjukkan kekuatannya. 믿으십니까? Apakah Anda percaya? 예수 그리스도께서 우리를 통하여서 일하실 것입니다. Tuhan pasti bekerja di tengah-tengah kita. 성령께서 우리를 주관하시고 인도하실 것입니다. Sebab Roh Kudus akan terus berkuasa, berdaulat di dalam kita. 여러분 기도하시기 바랍니다. Teruslah berdoa. 여러분 예수 그리스도의 능력이 여러분 가운데 충만하게 임하기를 여러분 축복합니다. Saya berdoa agar supaya kuasa Allah, kuasa Yesus selalu melimpah atas hidup kita. 요한이 꿈꾸듯이 여러분이 꿈꾸시길 바랍니다. Seperti impian Yohanes, mari kita juga terus bermimpi. 뭘 꿈꿉니까? Apa yang harus kita impikan? 세계 복음화를 꿈꾸는 것입니다. Injilisasi 하나님의 dunia. 나라를 꿈꾸는 것입니다. Kita memimpikan kerajaan Allah. 승리하시기를 축복합니다. Saya berdoa semoga kita menjadi pemenang. 기도하겠습니다. Mari berdoa. 아무것도 할 수 없고 절망 가운데 있는 요한을 하나님이 찾아가셨습니다. Tuhan, Engkau datang kepada Yohanes yang sebenarnya tidak mampu berbuat apa-apa. 성령의 능력으로 역사하사 환상 가운데 하나님 볼 것을 보여주셨습니다. Engkau Tuhan bahkan telah menunjukkan kepada Yohanes hal-hal yang bahkan sulit untuk ditemukan. 하나님 지금 우리 가운데 성령으로 역사하여 주옵소서. Kiranya Tuhan berkaryalah, bekerjalah di tengah-tengah kami 연약한 semua. 우리를 들어서 하나님의 소원을 이루어 주시옵소서. Kiranya Tuhan peganglah kami agar supaya kami selalu bisa ada dalam ketenangan Tuhan. 대적하고 속이는 악한 마귀 사단은 권세 많으신 예수 그리스도로 명하노니 결박을 당하고 떠나갈지어다. Segala kuasa kegelapan yang mengganggu kami patahkan, hancurkan di dalam nama Yesus Kristus. 내가 서 있는 모든 곳에 하나님의 나라가 임하게 하옵소서. Kiranya dimanapun kami berdiri, di sana ada kerajaan Allah. 지금은 우리 주 예수 그리스도의 은혜와 Saat ini dengan kasih karunia dari Tuhan Yesus Kristus 아버지 하나님의 사랑하심과 dan cinta kasih dari Allah Bapa 성령님의 역사하심이 dan juga karya-karya Roh Kudus, 알파와 오메가 Alfa dan Omega, 처음과 끝이 되신 예수 그리스도를 바라보고 yaitu Yesus Kristus yang menjadi awal dan akhir kami. 믿음으로 승리할 Dan turunlah kepada kami yang selalu menang dalam iman. 주님의 백성들 머리 위에 항상 함께 있을지어다. Dan kepada seluruh umatmu mulai hari ini besok sampai selama-lamanya. 아멘.